Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, ɣer usali-akini yettɣawalen neɣ l'urgent, ara d-yawin ɣef usleɣmay Yusef Buzidi ara iruḥen s wudem unṣib di la JSK. Ad iruḥ, axaṭer yella-d unejmuɛ ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, i siège donc la JSK, enfin, lejmaɛ, tella-d temlilit ass-akini, xas ur d-nnan ara anda nnejmaɛen, c'est vrai, meɛna ikonvuki-d timlilit akini Mass Ɛacur Cellul, aselway n la JSK, iḥḍer-itt-id directeur sportif, donc Ǧamal Mennad, akked manager général Zafour, akked yeɛni d usleɣmay Yusef Buzidi, anda i d-qeddmen rrabulat-nsen ɣef wayen d-iḍerrun, bla ccek, di la JSK, mbeɛd ladɣa lexsara i d-yellan dihina s iḍelli di Xancla, sin iswiyen ɣer yiwen. Donc, ɣef wayakini, ulɣu i d-yeffɣen di la JSK, yenna-d belli msefhamen belli ad fesxen lɛeqd i icudden gar la JSK akked Buzidi deg wass-akini, 1er octobre, à compter du 1er octobre. Donc, sya ar d asawen, en attendant ad d-awin asleɣmay nniḍen, donc d Mohamed Lasset, l'adjoint yellan n Buzidi, donc Mohamed Lasset ad t-iɛiwen Ayt Ṭaher, bac ad ṭṭfen l'intérim alamma wwin-d asleɣmay ajdid. Voilà, donc, ad wen-id-sekneɣ le communiqué d-yeffɣen di la JSK, waḥed n ssaɛa d nnefṣ ayakini, ɣef lewhi n 1:30 i t-id-tessufeɣ la JSK, le communiqué akini. Donc, voilà, Buzidi ad iruḥ, ad iruḥ dayen, c'est à l'amiable. Bon, msefhamen, c'est l'essentiel déjà, ayakini. Acḥal ayakini tettezzi tyita ɣef uqerruy n Buzidi, mbeɛd imi les résultats diri-ten, u diɣenni la manière amek i tetturar la JSK diɣenni ur teɛǧib ara imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters-ines. Donc, d acu i icudden neɣ ifi ttlumun Buzidi ɣef leqdic n la JSK? Qqaren-ak acḥal les stages i texdem di Tunes, d akini di Lezzayer, di Tigejda, ula akken ur yessaweḍ ara ad d-yessali yiwet terbaɛt ibanen akkagi, une équipe type. Chaque fois yettbeddil les joueurs, chaque fois netta yeqqar-d ttakeɣ la chance pour tout le monde. Et la construction d'une équipe, mačči ad tettakeḍ la chance pour tout le monde, i d-qqaren wid yettabaɛen football, ilaq ad txeyyreḍ les meilleurs, ad ten-testabiliziḍ, ad tturaren. C'est comme ça, tagi d l'erreur-ines tamezwarut. Tis snat, l'erreur-ines diɣen, c'est la communication. Ur neẓra amek la communication-ines akked les joueurs, amek i tetteddu. Meɛna déjà les conférences de presse, les points de presse-ines, c'est ur d-yettbin ara mliḥ d acu, amek i yettwali tilufa, yettxelliṭ gar ta d ta, yettawi-d sya u sya, donc ḥwayeǧ-nni, ça renseigne un peu, am wakken-nni, c'est nneḍra-ines ur d-tban ara mliḥ le public belli tqeɛɛed ɣer terbaɛt la JSK, amek ara uqmen, amek ara qablen. Netta s yiman-is yenna-d ḥasbut-iyi deg i temlilit tamezwarut, timlilit tamezwarut i d-terbeḥ la JSK di Magra, yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna d akini di Tizi Wezzu texdem match nul, sin ɣer-s terza Xancla, txeṣṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, c'est un recul. Trennu, tettuɣal ar deffir. Donc, ayakini yessexleɛ akk les supporters, yessexleɛ ula d imḍebbren, d ayen i ten-yessawḍen bac imahat tura ad d-awin asleɣmay iṣeḥḥan, ad d-awin win iṣeḥḥan ara iqablen, u diɣenni ara yestabilizin, ara ixedmen akken qqaren, ad iwet azrem s aqerruy, ur ilaq ara ad ittezzi. Ilaq ad d-ixeyyer l'équipe, ur ilaq ara diɣenni, ayen i si ttlumun Buzidi, d akken yewwi-d kra n yimyuraren, heddren ɣef sin yimyuraren i d-yewwi, am akken ur sɛan ara amkan-nsen di la JSK. Aṭas i ten-yettkritikin, mi netta yessiki-iten-id, am mi tikkelt taneggarut, akken teẓram di Xencla, teẓram d acu i yeḍran. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ. Donc, atan ad iruḥ Buzidi, c'est terminé à la JSK. Donc, tura, wara d-awin. Anwa am asleɣmay ara d-awin di teswiɛt am takini? Ayen i d-itteddun i la JSK, bien sûr, llan les matchs i d-itteddun uɛren, uɛren merra. Tamezwarut, timlilit tamezwarut ara d-yilin, surfet-iyi kan ad ssaliɣ dakini ayen yeɛnan timlilit i d-itteddun, donc l'USMA dakini, deg unnar umenzu n novembre, ass n 7 tuber, donc tesɛa la JSK ssmana bac ad tḥeḍer i temlilit akini, u ilaq ara terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara diɣenni, ça va être un gros problème. Sin ɣer-s ad terzu ar berra n unnar-is, donc ad terzu ar Sṭif. Melmi turar di Sṭif, ad ternu ad terzu ɣer CRB. C'est à l'extérieur ara turar. Donc ad tewɛer la mission n la JSK deg wussan i d-iteddun. Lḥaqiqa, Buzidi, nekk personnellement, cummeɣ akkenni belli ur yettaṭṭaf ara aṭas. Netta s yiman-is déjà, ur umineɣ ara yezmer ad yeṭṭef le rythme du championnat-agi ideg nella, surtout les exigences n la JSK, les supporters ḥwaǧen ad walin tarbaɛt-nsen tetturar mliḥ, tamezwarut tetturar mliḥ, tis snat ur txeṣṣer ara. Dakini deg unnar umenzu n novembre, tis tlata, ay ilaq ad tili gar tmezwura, ma yella ur tewwi ara le titre, au moins ad tili gar tmezwura. Donc, voilà les exigences des supporters. Ad turar mliḥ, ur txeṣṣer ara deg unnar umenzu n novembre, u diɣenni ad tili gar tmezwura. Tiki les exigences, les trois conditions i d-walaɣ à peu près amek i ttcetkin les supporters n la JSK. Donc, tlata-yakini, ma txuṣṣ yiwet, xuṣṣent akk. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yini kra, ad t-id-yini, lɛeslama-ines. Ad d-iniɣ kan, llan wiyaḍ diɣen ṭṭalaben, qqaren-ak ur ilaq ara, ayen akka i d-yeḍran tura, si ur d-iḍer ara, amer imḍebbren n la JSK fekkren di juillet ad beddlen asleɣmay, au lieu ad ǧǧen Buzidi. Meɛna, llan wiyaḍ diɣen yettkunsiyin bac ad yeqqim, ussan-agi yettkunsiyin, wala par exemple Saïb Moussa, i d-yewwin deg uɣmis compétition, yenna-yas ilaq ad yeqqim Buzidi. Donc, voilà, llan wid yeṭṭalaben ad ruḥen akked le staff technique merra ad iruḥ, ur ttɣiman ara, axaṭer d nutni i d ssebba akk i lḥala-agi, mačči Buzidi kan. Voilà. Buzidi di tama-s, uqbel akka ad d-taweḍ tiyita-yakini ad t-id-telḥeq, entre guillemets, tiyita, c'est une manière, hein, une formule d'explication. Qbel ad t-id-taweḍ tiyita, netta yettxezzir ɣer les résultats i d-yettawi uqbel, wid n yilindi akked wid useggas-akini. Amek yeqqar belli d netta i yessuvin la JSK i la relégation. C'est vrai, yella ufus-is deg wayen d-yellan ilindi bac ur teɣli ara la JSK, mais mačči ḥaca netta. Neẓra akkit amek i mobilisent les supporters, amek i mobilizin imḍebbren nniḍen, amek d-llan les moyens, tous les moyens, netta s yiman-is iqqar-d belli ayen yuḥwaǧ akk les moyens rsen. Donc, netta yenna-yak am akken d netta yerra-tt d netta kan i iṣubin la JSK. Imyuraren diɣen xedmen lmeǧhud-nsen bac akken la JSK ur tṣubb ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, Buzidi ad iruḥ, bien sûr. Akka, ttwaliɣ dihina llan wid i d-ikecmen di le Top Chat. Inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yettaweḍ-iken akken iwata, xaṭer sɛiɣ une difficulté bac ad vérifier. Inwet-iyi-d ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, voilà. Surfet-iyi. Ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Wala wid i d-ikecmen, Ɛutman, lɛeslama-nwen, Uzuɣaḍ, lɛeslama-nwen, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, donc, ara d-yettwalin le live akini nneɣ. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, d waki d l'essentiel, ad nuɣal deg yiḍ akini ɣef 9, ad d-nawi ɣef wayakini, balak ad d-ilint d'autres réactions, ad nwali d acu ara d-yilin deg yiḍ akini. Lyon, changement de défaite derrière, ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tketbeḍ. Uzuɣaḍ, les responsables de la JSK sont ingrats envers monsieur Bouzidi. Un coach a besoin de beaucoup de matchs pour avoir des résultats. Uzuɣaḍ, Lyon, changement d'entraîneur, défaite derrière une pareille OM, ur fhimeɣ ara d acu n lmeɛna-s, d acu i d-tketbeḍ dihina. Ɛutman Juva yenna-d, il faut qu'ils partent tous, sans exception, président directeur sportif et manager général et tout le staff technique. Aṭas n wid i t-id-yeqqaren di les réseaux sociaux, anda d-qqaren, c'est la JSK, ay xaṭer d ṣṣeḥ, gar yimḍebbren yellan akka tura i la JSK, nesla-yasen, wwin-d awal di la presse, di les réseaux, anda d-qqaren belli il faut du temps. Il faut du temps, ça veut dire, la vision, ilaq lweqt, ilaq lweqt, alors que les supporters n la JSK meɛrufit, ils sont impatients, ilaq ad d-tawiḍ les meilleurs, u ad tleɛbeḍ la meilleure place. D takini, ilaq wid ara d-iruḥen ar la JSK, ilaq ad sɛun deg uqerruy-nsen, ma ulac ur ten-ttaǧǧan ara les supporters, xas ttruḥun s waṭas, c'est une force, c'est une force, d lɛali-tt i la JSK, d lɛali-tt i yimḍebbren, ma yella ttqabalen tilufa akken iwata diɣenni ula d nutni, neɣ ils vont satisfaire les supporters, ilaq ad sen-smeḥsisen. Llan wid, bien sûr, gar les supporters, llan les supporters, llan les supporters, llan wid yettqejjimen kan, llan wid yettkritikin avec objectivité, llan wid yettsoutenin, sɛan des arguments bac ad soutenin. Voilà, d taki d ddunit. Donc, il faut aller doucement. Voilà, ad d-ɛiwdeɣ kan ihi, wid i d-yewwḍen akka tura, ilaq ad ẓren belli Yusef Buzidi dayen ad iruḥ deg umkan n usleɣmay neɣ le coach, il n'est plus coach à la JSK. Yeffeɣ-d wulɣu n la JSK ass-akini, akka t-id-tettwalim dakini, suite à une réunion convoquée et présidée par monsieur Achour Chelloul, président du conseil d'administration de la SSPA JSK, ayant regroupé le directeur sportif, le manager général ainsi que l'entraîneur du club. Et après rapport et exposé, il a été procédé à la résiliation à l'amiable du contrat liant monsieur Bouzidi à la JSK à compter d'aujourd'hui, le 1er octobre 2023. L'entraîneur adjoint, monsieur Mohamed Lasset, assisté de monsieur Ayet Taha, assurera l'intérim et conduira les entraînements et la préparation de l'équipe jusqu'à désignation du nouvel entraîneur. Voilà, d wakini i d-yeffɣen, ulɣu-yagi yeffeɣ-d 1:30 uzal ass-akini. Atan di les réseaux, tout le monde, bien sûr, ttkumuntin-t, ttawin-d fell-as. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ilaq kan ad d-sfehmeɣ diɣenni, yeffeɣ-d lexbar, bien sûr, mbeɛd timlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'USMA. Donc ass n 7 tuber akini ideg nekcem ass-akini. Donc mbeɛd timlilit akini, tirebbuyaɛ ad ḥebsent ayamma iɛedda wass n 22 tuber, ay xaṭer di le 8 d asawen, le 8 jusqu'au 20, 21 neɣ 22, c'est des dates FIFA. Lmeɛna-s tirebbuyaɛ ur tturarent ara i la période-nni, c'est des équipes nationales i yetturaren, ama d les matchs officiels, ama d les matchs amicaux. Donc voilà d acu, amek i tteddunt tlufa. Ad d-smektiɣ kan, si lɣuɣa ur d-nexdim ara le live iḍelli, ad d-smektiɣ kan belli iḍelli Lmuludya n Lezzayer terbeḥ zdat Lbeyyeḍ sin yiswiyen ɣer ulac, gar yiswiyen yewwi-t-id Bellayli, Bellayli tura i d-yewwin tlata yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa, lmeɛna-s kul timlilit yettawi-d iswi, ça veut dire c'est un grand champion, ur teɣliḍ ara Lmuludya n Lezzayer imi tt-id-tewwi. Xas txelleṣ-itt ɣlayet. La JS Saoura terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. L'ES zdat Ben Ɛeknun. Cclef diɣenni i irebḥen zdat n CSC yiwen yiswi ɣer ulac. Llan deux matchs reportés, Paradou contre CRB, Sṭif akked l'USMA. Ma d ass n lǧemɛa iɛeddan, akka teẓram, JSK texṣer di Xencla sin yiswiyen ɣer yiwen. Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Biskra. L'US Souf, nettat texdem match nul akked Lmuludya Wehran, ulac ɣer ulac. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, nebɣa ad nxebber ɣef temsalt-agi n Buzidi ara iruḥen i tikkelt nniḍen ad tekcem dans un cycle la JSK. Neḍmeɛ kan ad d-awin asleɣmay lɛali ara yestabilizin, u netta diɣenni ad t-ǧǧen stable bac akken ad yexdem u ad d-issali tarbaɛt s lemɣawla, u ad d-irattrapi le temps perdu. Ttuɣ yiwet lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara, ayen i s-ittezzmen Buzidi, qqaren-ak ixuṣ la tactique. Voilà, qqaren-ak ixuṣ la tactique. Acuɣef? Imi ara uraren akka mebrid akkin contre Xencla, aṭas n wid i t-iwalan. Tarbaɛt n la JSK turar mliḥ deg uḥric amezwaru. Yes, ad yeǧǧ tinna ad tt-yamelyuri ciṭuḥ, netta teqleb tewriqt deg uḥric wis sin, i teqqel ur tetturar ara mliḥ. Acuɣef? Yessekcem-d wid i d-yessekcem, yessufeɣ wid ur ilaqen ad ten-yessufeɣ. Voilà, ça a donné un mauvais résultat. Donc, d waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad d-qqimeɣ ciṭuḥ akka yid-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Surfet-iyi. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Allô. Mselxir Muḥend Saɛid. Mselxir, lɛeslama. Allah yesselmek, d Ɛli si Lezzayer. Sawleɣ-ak-d déjà yiwwas. Ansa d-tessawaleḍ? Dagi si Lezzayer, si lǧiha n Cerraga. Anda? Si Alger, Cerraga. Alger, Cerraga, oui, oui, lɛeslama-k. Tesliḍ, ça va, tesliḍ s la nouvelle-agi neɣ xaṭi? Tebɛeɣ, sliɣ lina sur TSA, ɣriɣ-tt. Tebɛeɣ-tt-id sur ton direct-agi txeddmeḍ. Oui, oui. Dagi i n-sawleɣ. Eh ben, très bien. D acu twalaḍ akka imi yeṭṭaxer Buzidi? Acu ak-d-iniɣ, ad yesmeḥ ɛla kulli, icba-d Rebbi meqqret fell-as cwiya la JSK. Wallah. Ya, ih, akkagi, atan nwala les deux matchs-agi, nwala le premier match ur walaɣ ara nekkini, ur sɛiɣ ara. Oui, oui. Les deux matchs nniḍen sɛeddan-ten-id à la télé. Oui. Contre Paradou, ɛman-tt akk. Mi nuɣal, yewweḍ bnadem ad icukk belli les joueurs bɣan ad leɛben, ur ẓriɣ ara, neɣ. Oui, oui, oui. Le deuxième match, il a fait une bonne première mi-temps, ṣaraḥatan, aql-i. Lukan tkemmel akkenni, ahat tezmer ad d-tawi match-nni neɣ ad nerbeḥ. Oui. Deg winna di Xancla. Mais malheureusement, bon, il y a eu la défaite, c'est normal. Oui. Tura, acu ak-d-iniɣ, trois matchs tḥawzen quand même cwiya. Lukan au moins, lukan kkisen fell-as la pression, ad s-rnun trois matchs nniḍen. Weɛren d ṣṣeḥ, mais ad s-rnun. Mais teẓriḍ, ilindi imi ǧǧan winna, la Belgique, amek i s-qqaren akka, ur ttuɣ ula d isem-is, ǧǧan-t setta les matchs. Setta les matchs, lexsara tin ɣer tin, c'est un peu difficile, neɣ xaṭi? Bah, c'est difficile de rattraper. Et tura nekkni d ay ugaden, quand tu déstabilises un petit peu l'équipe, icba-d Rebbi, zeɛma l'entraîneur-agi ad d-yaweḍ, neɣ wigi tura yeṭṭfen la sept-agi ay ikemmlen, c'est possible aussi, il va perdre les trois matchs-agi zdat-neɣ. Neɣ ad ixdem match-nni, ur ẓriɣ ara. Quand même, c'est des matchs weɛren i tlata, il faut, weɛren, weɛren mliḥ. Weɛren mliḥ, mliḥ. Tidet Rebbi, mačči, c'est-à-dire, même lukan Buzidi neɣ d yiwen nniḍen, ad asen-weɛren. Il a bien repris le chemin-ines, Serb, ur ẓriɣ ara, bon, nezmer ad tt-njuji, mazal, mais Sṭif d l'USMA, quand même, ils sont en bonne voie. Oui. Mais Ih, d winna, donc, lukan zwiren, ad s-rnun au moins yiwen neɣ sin n match, ad walin à peu près ṣṣreɛ. Mais, ma k-id-nniɣ au départ, icba-d Rebbi meqqret fell-as, u même il y a une pression, balak ur s-yezmir ara au fond. Nekkini, wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nniɣ-t-id zgelli, imi bdiɣ l'émission akkenni, nekkini s yiman-iw, wala, ḥusseɣ belli ur s-yezmir ara ad yeṭṭef la JSK, Buzidi toute une saison. Acuɣef? Axaṭer yesɛa un caractère, le caractère-nni ur iwulem ara la JSK. La JSK, les supporters, ils sont exigeants. Ḥemmlen ad walin, ḥemmlen ad ẓren kullec, ḥemmlen ad tebɛen kullec. Voilà. Acu yeɛfu Rebbi, acu yeɛfu Rebbi, d ṣṣeḥ, tidet akken d-tenna. Tura nekkni nettmenni liman i la JSK, d acu. Espérons kan ad d-afen abɛaḍ igerrzen akka rapidement, Inchallah, inchallah. Balak, ur ẓriɣ ara d acu i twalaḍ Fergani, par exemple, yella win, yella yiwen daɣen, yiwen, amek i s-qqaren, un très grand entraîneur, ɛla kulli ḥal, yella yettwassen, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek. Acu ɣef ur s-ɣaren ara Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek? Yeɛni, ad t-id-jemɛeɣ, tura kan i t-id-mmektaɣ akkagi, axaṭer ẓriɣ yella i Sudan, iḥemmel la JSK. Hein? Di berra i yettili, donc ur nessin ara, ur yexdim ara dagi neɣ yexdem. Oui, oui.